Anne. Ensuite, j'appellerai Madame Clara Dunon. Bonsoir, Monsieur le Président, Monsieur le Procureur, l'accusé. Est-ce que je peux parler en créole ? Ah bon, ou sa palé kréyòl ? Si ou sa palé kréyòl, palé, monchè. Non, parce que en Martinique, dans toute l'administration, lorsque les personnes veulent poser une question, veulent s'exprimer, ils demandent toujours : « Est-ce que mwen pé palé kréyòl ? » Vous êtes dans le tribunal de nous-mêmes, ici. Sé pou di ke nou, adan pèp, yo twomatizé nou tèlman ke nou ka mandé èske nou pé palé pwòp langaj nou. É mwen ka swété misié le procureur fè an ti tou an Alzas. I ké wè ke lè i rivé an Alzas, tout lari matjé an alzasien, tout administrasyon ékri an alzasien, é sé Alzasyen-an ka èksprimé kò yo k'an alzasien. Poutji ? Paske yo, yo konnèt istwa yo. Lefèt ke nou pa konnèt istwa nou, donk, yo lé divizé nou, yo lé dyabolizé kréyòl nou, pou anpéché nou fè an sèl fòs. Mwen ka ba'w an ègzanp. Mwen pa ké rivé anlè istwa nou, mé lè ou alé Dominik, yo ka palé an kréyòl, Sent-Lisi ka palé an kréyòl, Ayiti ka palé an kréyòl. Mwen menm, sèl bagay mwen ké di dè akizé-a, mwen ka défann li a 100 %, mwen pou'y, i ka pansé matinitjé, i ka manjé matinitjé, tou sa i ka fè sé matinitjé. Pa kont, mwen menm, mwen ka pansé karibéyen. Mwen ka pansé karibéyen poutji, paske nou anlè 1128 kilomèt karé, si sé pou nou palé sèlman matinitjé, lefèt ke tout sé Matinitjé-a, lé entélo ka fè yo pati an Frans, anlè nou ké pèd kréyòl nou. Tandi ke si nou réyini kò nou andidan an bik Karayib, ki vé di ke ou pran dépi Dominik, désann jis Sent-Lisi, Barbad, Ayiti, sa vé di ke, ke sé swa langaj-la nou métrizé a, nou ka konprann kò nou. Donk, mwen pa ka rété fèmen anlè kréyòl matinitjé, ni kréyòl gwadloupéyen. Mwen menm, mwen ka palé libreman, é pou mwen, sé an richès. Lè mwen ka èksprimé kò mwen épi yonndé mo gwadloupéyen, sé an richès. Lè mwen ka èksprimé kò mwen épi yonndé mo ayisyen, sé an richès. Sé an richès poutji ? Paske fòk sav ke si janmé kréyòl ni difikilté an sé moman pou véyikilé an péyi-a, sé paske yo toujou chèché an mannyè pou koupé kominikasyon nou té ni ant nou. Paske lè listwa fèt, enben, pa té ni istwa ke moun ka palé dominiken, ni istwa ke moun ka palé ayisyen, ni istwa ke moun ka palé sent-lisyen. Sa vé di kòmkwa ke aprézan la, à l'heure qu'il est, yo lé mété an stil dè kréyòl, swadizan pétèt matinitjé, mé sa sé pou divizé nou, pou myé rényé nou. An lòt bagay mwen ka di ankò, i ni dé paran ki ka di ke si tjanmay yo ka palé kréyòl, twòp kréyòl, sa ka anpéché yo palé fransé. Sa sé té avan, sa. Mwen pa sav, mé mwen ka mandé yo fè an ti tou o Sénégal, pa ègzanp. Lè ou rivé Sénégal, sé moun-lan ni, mwen pa sav konbyen dyalèk, mé yo ni tibwen dyalèk, é yo ka palé yenki dyalèk an péyi-a. Mé lè an Sénégalé mété kò'y an wout ka palé fransé ba'w, fransé-a clean. Sa vé di kòmkwa ke lè yo ka di kòmkwa ke an tjanmay kay palé kréyòl, kay palé fransé mal lè i ka palé kréyòl, sé lé paran ki pou pozé kò yo an kèsyon. Paske lè ou ka palé ba tjanmay ou, ou ka palé ba tjanmay ou, ou ka palé an kréyòl, ou ka pozé an kèsyon an kréyòl. Épi ou pa lé tjanmay-la palé kréyòl, lé tjanmay-la réponn an fransé. A sé moman-la, sé ou ka mété an vonvon tèt tjanmay-la. Paske ou palé kréyòl ba tjanmay-la, épi ou lé tjanmay-la réponn ou an fransé, é ou ka di konsa, si ou ka palé kréyòl, ou ka palé mal fransé. Alò ke ou menm ka palé ba'y an kréyòl, épi ou lé réponn ou an fransé. Sé a moman-tala ou ka mété an vonvon tèt tjanmay-la, é sé la nou ni an pwoblèm ki fè ke ka ni an mélanj ant kréyòl épi fransé. Fòk nou distengé bagay-la byen. Si nou ka palé kréyòl, sé kréyòl. Si nou ka palé fransé, sé fransé. Zafè nou ka fè fransé ka pran dominasyon anlè kréyòl, sé la nou ni an pwoblèm. Épi sa, manmay-la osi, ke nou ka antré adan zafè polémik ke kréyòl ka anpéché bagay avansé, kréyòl ka anpéché dévlopé, sesi, sela. Mwen, mwen ka di kòmkwa ke sa fo, en. Sa ki ka anpéché nou avansé, sé ke yo anpéché nou palé lang nou, lang nou ki pèmèt nou dè libéré kò nou, en, lang nou ki pèmèt nou dè kominiké pou nou sa pété chenn. Yo anpéché nou palé, yo pa lé nou palé, poutji yo pa lé nou palé, paske yo pa lé nou vini kon an, kouman ka di a, man ka oubliyé non-an, yo lé nou rèsté toujou diminitif andidan an langaj fransé ki ka dominé. Mwen té lé di ke yo pa lé nou pansé kon an piramid, yo lé nou pansé kon an chato. Paske lè ou ka pansé kon an piramid, ou ka pansé gran. Lè ou ka pansé kon an chato, ou ka pansé piti, kwa. Donk, lé manmay, pou mwen fini, man kay di konsa, konmkwa ke ni an jenn boug ki ka rété Riviè-Pilot, yo ka kriyé Kofi, ki ka fè an travay èkstraòdinè pou rimété kréyòl-la an plas an Matinik, pou tiré tout vonvon ki ni an tèt nou, tout lé mo ke nou té oubliyé, tout lé mo ke nou té ka di konmkwa ke fòk pa di, ében, misyé ka rimété sa à l'ordre du jour, é man ka voyé an fòs ba'y. Épi, sé madanm-lan ki pa lé moun palé kréyòl ba yo la, paske yo ka di kréyòl sé an ensilt la. Fò zòt kay tiré vonvon-tala an tèt zòt. Fò zòt kay défòmatizé kò zòt. Fò zòt kay tiré kò zòt dan lasimilasyon, paske kréyòl sé rasin nou, kréyòl sé langaj nou, kréyòl sé roots nou. Ki vé di konmkwa ke si ou ka pansé lè man ka dragé'w an fransé, ke mwen myé ki lè man ka dragé'w an kréyòl, sé la zòt ka twonpé kò zòt la. Paske mwen pé vini épi lo fransé mwen, gwo entèlèktyèl mwen, épi mwen menm mwen sé an gwo vakabon, é alò ke mwen ka vini épi ti kréyòl mwen, épi alò ke sé mwen ki pé fè an bagay ba'w. Donk, annou réfléchi, annou tiré vonvon tèt nou, épi mwen menm ka di, pou akizé-a, mwen ka sipòté'y a 100 %. Sèl ti bagay, sé ke mwen ka palé kréyòl, mé man pa ka palé kréyòl matinitjé ni gwadloupéyen, man ka palé kréyòl karibéyen, paske man lé nou fè an piramid, man pa lé nou rèsté andidan ti chato, é yo ka divizé nou pou yo myé rényé. Man fini. Merci, monsieur Morné. J'appelle